Já, kæru fundargestir, mikill heiður að fá að vera hérna með ykkur í dag og ég þakka Varberg kærlega fyrir þetta góða framtak. Ég held að allur almenningur sé farinn að skynja það að heimsmyndin hefur breyst á stuttum tíma og ríki margfalda nú fjárveitingar til öryggis- og varnarmála. Við erum upplifa tollastríð, mjög beinskeyttar pólitískar yfirlýsingar fyrir opnum tjöldum og það hriktir í alþjóðareglum. Ég ætla svo sem ekki að standa hér og telja upp öll þau atvik og alla þá atburði sem við okkur blasa, en það í þessu samhengi sem það gott að við erum hér saman í dag að ræða öryggi Íslands og áfallaþol. Þetta orð sem við þekkjum mjög vel Íslendingar, einfaldlega vegna þess að við erum Íslendingar og áfallaþolið okkar hefur orðið sterkt, ekki síst vegna þeirra náttúru og þeirra veðra sem við búum við. En nú erum við að tala annan veruleika, sannarlega getur reynsla okkar fyrri nýst, en ógnirnar eru því miður aðrar en þær sem við höfum áður verið að glíma við. Forsætisráðherra Kanada talaði nýlega rof í heimsmynd, endalok fallegrar sögu og upphaf harðari veruleika þar sem stórveldi séu ekki bundin af neinum takmörkunum. Það eru býsna stór orð, en hversu nákvæm þau eru þetta fyrir söguna að dæma en það í öllu samhengi hlutanna í dag nauðsynlegt að við séum að ræða öryggismál Íslands, að við séum að kortleggja ógnir og ekki síður kortleggja viðbragð og kortleggja getu, að við séum að gera meira en bara að ræða málin, að við séum að fjárfesta, að við séum sammála það hver stefnan og eigi að vera. Það eru 4 ár frá því að Rússar réðust inn í Úkraínu og það eru stríð sem ógnar allri Evrópu. Við sjáum upplifum fyrir nokkrum mánuðum síðan atvik hvað varðar dróna í Danmörku og ég þarf auðvitað ekki að orðlengja það sem hefur verið að gerast á Grænlandi. Þannig eins og ég sagði hér í upphafi þá held ég að eitt að stjórnvöld séu meðvituð það hver staðan en ég upplifa mjög sterkt bara í þeim tölvupóstum sem ég fæ og því fólki sem ég hitti, allur almenningur jafnframt að vakna til vitundar hvernig ástandið Þessi þróun snertir okkur auðvitað beint. Ráðherrar Norðurlandanna hafa verið í þéttum samskiptum, ráðherrar almannavarna ekki síst og mér finnst ástæða til að nefna það að víða á Norðurlöndunum þetta sérstakt ráðuneyti almannavarna. Og Evrópa hefur auðvitað verið einróma, Evrópa hefur verið skýr það hver afstaða okkar gagnvart Grænlandi og Danmörku. Við erum hér að ræða þessi viðmið, þessi 7 viðmið og hvaða þýðingu þau hafa og hvernig að þau stuðla að því að við eflum okkar þol fyrir áföllum. Og það auðvitað ástæða til að nefna það segir dálítið stöðuna finnst mér að við erum aftur og aftur að ítreka og árétta augljós sannindi. Á borð við þau að NATO-ríkjum beri að virða landamæri og alþjóðareglur og lög. Samheldni nágrannaríkja með sömu gildi lýðræði, mannréttindi, alþjóðleg viðskipti og samstarf hefur aldrei verið mikilvægari en nú. Við sjáum að Evrópa öll að bregðast við þessum aðstæðum, öll upptekin við það verkefni að efla öryggi sinna þjóða og Ísland vitaskuld ekki undanskilin þessu verkefni og við erum farin af stað. Fyrir Alþingi liggur núna tillaga til þingsályktunar stefnu í varnar- og öryggismálum og markmiðið þar að tryggja sjálfstæði, fullveldi, lýðræðislegt stjórnarfar, friðhelgi landamæra Íslands og öryggi fólksins í landinu. Þar fjallað aukið alþjóðlegt samstarf, þar fjallað það að styrkja og efla samvinnu helstu samstarfsríkja Íslands og ég sjálf algjörlega sannfærð það að svarið við þeim aðstæðum sem við okkur blasir núna felst ekki síst í því
að efla alþjóðlegt samstarf. Við þurfum að undirbúa okkur hér innan lands eins og öll önnur ríki, eins og nágrannaríki okkar að gera og Evrópa öll af krafti núna. Við þurfum að vera viðbúin því sem að getur gerst hér gagnvart hvers kyns vá. Og aftur ítreka ég og árétta það, við búum yfir góðri reynslu. Þegar ég sitt fundi með ráðherrum almannavarna á Norðurlöndunum, þá vita menn hver saga Íslands í þessum efnum og þó að áföllin hafi verið á öðrum toga, þá hefur okkar kerfi sýnt okkur það að við getum brugðist hratt við, við erum sterk og við búum líka yfir þekkingu hvað það varðar að byggja aftur upp. Umræðuefni dagsins hér í dag einfaldlega þetta, stóra orð og merkingarþunga, áfallaþol, þar sem að spurningin svona kannski gagnvart almenningi hvernig okkar íslenska samfélag undir það búið að verða fyrir áföllum? Hvernig getum við dregið úr, eða hvernig getum við jafnvel komið í veg fyrir tjón af völdum áfalla? Hvernig getum við síðan viðhaldið mikilvægri starfsemi á meðan áfalli stendur eða komið innviðum okkar og gangverki aftur í gang, komið til þess að það verði stopp eða högt. Ég merki það stundum í umræðum að fólk ekki alveg á sömu blaðsíðu endilega með þá hreinu hvað við erum að tala þegar við tölum áfallaþol. Stundum hefur bara einfaldlega verið notast orðið segla. Íslenskt samfélag á að vera og þrautsegt. Við erum mjög góð í því að verjast. Við erum mjög góð og sterk í því að undirbúa okkur gagnvart náttúruvá. Ég held að við séum öll sammála þetta. En ég hins vegar sannfærð það að við þurfum að vera betur undir það búin þegar ógnirnar eru aðrar. Og þess vegna þessi skýrsla sem hér verið að ræða í dag og svo vinna sem í gangi núna okkur gríðarlega mikilvæg. Dómsmálaráðuneytið og stofnanir þess gegna lykilhlutverki í þeim aðstæðum sem við erum að glíma við núna, því að borgaralegu innviðirnir heyra þar undir og eru hryggjarstykkið í almannavörnum Íslands, í öryggi landsins og áfallaþoli. Þetta fyrsta lína varnar. Þetta eru allir sammála. Þegar við erum að rýna gögn og skýrslur frá NATO, borgaralegu innviðirnir eru fyrsta lína varnar. Ísland eins og við þekkjum herlaus þjóð en ekki herlaust land og verður herlaus þjóð áfram. En borgaralegu innviðirnir eru það sem þjóðin treystir á og hefur reynslu af því að treysta á og við munum áfram reiða okkur á. Almannavarnakerfið okkar, almannavarnir ríkislögreglustjóra, það þetta Landhelgisgæslan sem að gegni ríku löggæsluhlutverki og ber ábyrgð á löggæslu á hafi og eftirlit á hafi ásamt leit og björgun. Það greiningardeild okkar, þetta lögregla, það má nefna sérsveit. Svo erum við með sterkt samfélag sjálfboðaliða. Það björgunarsveitirnar okkar sem hafa brugðist við með ótrúlegum hætti þegar áföllin hafa dunið á. Heilbrigðisstarfsfólk sem tekur á móti slösum og veikum og sinnir þeim. Og við eigum að lyfta þessum innviðum. Við eigum að tala þessa innviði og tala okkar getu og efla hana. Við þurfum að efla þessa innviði með mannskap, með tækjum og tólum og við þurfum að auka greiningargetu okkar til þess að verjast áföllum. Ísland hefur skuldbundið sig til að verja 1,5% af vergri landsframleiðslu til öryggis- og varnarmála. Og þegar maður horfir til þess, hverjar eru þær fjárfestingar í landi sem ekki heldur út í sínum eigin her, að þá blasa í mínum huga við að það ekki síst þessi borgaralegu innviðir. Þeir fjármuni verða ekki síst nýttir til þess. Og það í mínum huga fremur augljóst atriði. Ýmis vinna á sér stað núna á vettvangi stjórnarráðsins sem varðar áfallaþol, meðal annars þessi skýrsla sem við erum að ræða hér í dag. Og hún áfangi í heildstæðri kortlagningu til að efla áfallaþol landsins og byggir á þessum grunnviðmiðum Atlantshafsbandalagsins. Það búið að koma á fót samstarfsvettvangi ráðuneyta uppbyggingu áfallaþols sem á hafa yfirsýn og tryggja mikilvæga samhæfingu. Henrika Sandra sem hefur leitt þetta verkefni mun kynna það betur hér strax á eftir. Ég vil líka nefna í þessu samhengi frumvarp sem Alþingi nú með til meðferðar heildarendurskoðun á lögum okkar almannavarnir.
sem auðvitað mikilvægt atriði í því að nútímavæða áfallaþol samfélagsins í heild sinni, miðar að því að efla kerfi sem hefur reynst okkur gríðarlega vel og sterkt. Bæta það sem betur má fara. Hér ekki verið að breyta neinu í grundvallaratriðum, heldur einfaldlega efla kerfi sem að þá þegar sterkt. Og að síðustu vil ég nefna ráðherranefnd sem sett var á fót núna þegar ný ríkisstjórn var mynduð öryggis- og varnarmál, þar sem sitja forystumenn ríkisstjórnarinnar, forsætisráðherra, utanríkisráðherra og menntamálaráðherra í krafti formennsku sinnar auk dómsmálaráðherra. Mér finnst ástæða til að nefna líka að við þurfum að huga að aðkomu atvinnulífsins og einkaaðila. Mikilvægir ómissandi innviðir geta verið í eigu einkaaðila. Þetta líka atriði sem rætt á ráðherrafundum almannavarna á Norðurlöndunum. Hver geta fyrirtækja til dæmis í samhengi við bara rafrænan veruleika, hætta á gagnalekum og gagnaþjófnaði. Þannig að samstarf og samtal við þessa hagsmunaaðila líka mikilvægur liður. Í stóra samhenginu snýst þetta auðvitað að samfélagið allt vakni til lífsins. Þetta sé ekki eingöngu verkefni stjórnvalda, heldur samfélagsins alls og saman. Og ég held að nýleg atvik, eins og ég nefndi hér áðan með dróna í Danmörku og annað því líkt, hafi kveikt á því hjá fólkinu í landinu að árásir nútímans felast í breiðu rófi atburða og atvika. Hernaður nútímans lítur öðruvísi út og afleiðingarnar fyrir vikið aðrar og breiðari. Svar Íslands við breyttum heimi liggur í mínu huga ekki í því að við stöndum eða ætlum að standa ein á sviðinu, heldur með víðtæku og sterku samstarfi og samvinnu, að við eflum seiglu landsins og áfallaþol með innviðum okkar og horfum til þess hvað önnur ríki að gera. Að við eflum greiningar og séum í góðu og sterku samstarfi við bandalagsþjóðir okkar. Þetta kjarni þess sem NATO-grunnviðið áfallaþol krefst, að það sé heildstæð þrautseigja samfélagsins. Við eigum í góðu samstarfi við Norðurlöndin, við eigum í góðu samstarfi við Evrópuríkin og bandamenn okkar. Að síðustu þetta. Ísland hefur haldið fast í þau grundvallargildi sem einkenna framsækið og frjálslynt samfélag. Við búum við lýðræði, við berum djúpa virðingu fyrir mannréttindum, erum þátttakendur í alþjóðlegu samstarfi og viðskiptum. Með þessum gildum hefur Íslandi tekist að búa til verðmæti og velferð fyrir íslenska þjóð. En þessi gildi eru ekki sjálfgefin og fyrir þeim þarf að hafa. Þeim þarf að viðhalda og það þarf sífellt að minna á mikilvægi þeirra og það sjáum við mjög skýrlega í tungutaki alþjóðastjórnmálanna í dag. Við ætlum þess vegna að styrkja öryggi okkar og varnir, efla innviði okkar, ekki síst borgaralega, auka öryggi almennings og viðhalda því góða og sterka samfélagi sem við höfum búið til hér á Íslandi, þar sem við sköpum verðmæti og við njótum frelsis, friðar og öryggis. Ég þakka kærlega fyrir góða vinnu í aðdraganda þessa skýrslu og hlakka til að fylgjast með umræðunni hér í dag. Takk.